ขาบซะก่อน ขาบซะก่อน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เอ้า ไผสิสวดเกาะ เอาวัดนี้ ขอโอกาสด้วยครับ ครูบาที่สิบอกปริวาส เอาตั้งนะโมแล้วครับ นั่นเลย ตาม นี่ใครล่ะ ก็บ่เห็นตัว ผู้ต้องหา แล้วบรรทัดสิ บ่ ประวัติศาสตร์ ไปออกโคควันบ่ ออกโคควันมันคือบ่ อันนั้นอีกโดนอยู่ โฆษณากันไปทั่วสว่าง บ่ เพิ่นสิออกไส เพิ่นนั่นอยู่บ่ อยู่ฮอกก็อันนั้น จักเพิ่นสิอยู่ไหน โฆษณากันไปกันอยู่ ออกโคควัน ออกพรรษาพอดี เก็บวัดบัด เบิ่งแล้วบ่ล่ะ ได้หัตถบาสแล้วบ่ ครูบาทั้งหลาย เอา ได้หัตถบาสเอาตัว นี่ นี่ โอ้โห Saṅghaṇato pubbe navavidhaṃ dhūpakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca taṇḍapadīpujjalanañca āsanapaññāpanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva uposathānaṃ pārisuddhiyāti āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu cicchesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa āditāya natthi. Aparāणि tīṇi bhikkhūnaṃ vuttaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni bhavetīti tāni honti. Chandāharaṇaṃ pārisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ uddharato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utu ācikkhanaṃ. Utunidhāpana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi adhikamāsa vasena nava ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Pañca uposathā atikkantā, tayo ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge cattālīsuttara bhikkhusataṃ sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhu Sannipatitaṃ. Sannipatitaṃ hoti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthi tāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro. Yathā ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatussabhāgā patiyojena vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjaññapuggalo cenathi. Evantaṃ uposathakammaṃ hitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ ditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Upakaraṇaṃ pubbakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ udesituṃ no ce dānaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apacchāya atibalāya anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnadeyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haññeyuṃ vā bandheyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno yampi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthathāgataṃ vā sañcicceyyāseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā sammādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, na maccante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā sammādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena sammukāhiyamāno vā asammukāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vināpenti, aññatra adhimānāyampi, pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko Pūjicchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthā āyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghā disesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sutavissamhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippariṇo tena cittena mātukāmena sakkhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hattagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippariṇo tena cittena mātukāmaṃ bhikkhunāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippariṇo tena cittena mātukāmassa santike attakāmapāriccādiyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricchādiyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena pariccādeyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā iddhividhiṃ yāyañcane vā yāratane vā antamaso taṃ khaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarāpisu abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ sapaṭikkamaṇaṃ, sārambhe ce bhikkhu tasmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyyo uddesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ sapaṭikkamaṇaṃ, sārambhe ce bhikkhu tasmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyyo uddesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doṭṭho doso apatito amūlakena pārājikena dhammena adhigaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ paṭibhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doṭṭho doso apatito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ piṇḍapātaṃ vuṇṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ vuṇṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Natthūpato omadditvā piṇḍapātaṃ vuṇṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā vuṇṭhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nattimahantaṃ kavaḷaṃ kārissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍuke pakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavaḷāvacchedakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avakaṇṭakārakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthalinthunakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicārakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ, na capucapukārakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ muñcissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ pattakattessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattakhoṇaṃ antaraghare sacchessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sabbatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na citto agilāno, na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na saṭhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍukarūḍhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḍhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okkuṇḍitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na citto nisinnassa, na nīce āsane, na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto paṭṭhena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa desanapaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāraṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāraṃ vā Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nikāyā uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā uddiṭṭhā dve aññatā dhammā uddiṭṭhā tiṃsañcakkyā pācittiyā dhammā uddiṭṭhā dve vuttipācittiyā dhammā uddiṭṭhā cattāro pācittesaññā dhammā uddiṭṭhā sekhiyā dhammā uddiṭṭhā sattādhikāramasaṭṭhā dhammā. Ekaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ sutapariyāpannaṃ dhammaddhammasaṃ uddesaṃ āgacchanti. Tattha saveheva samaggehi sammodamānehi abhivādamānehi sikkhitabbanti. Sādhu. ປະກາດກ່ອນ ຢ່າຟ້າວ ຊິເວົ້າຫຍັງກໍໄດ້ ມີແນວເວົ້າຫຼາຍແນວເດ້. ອຸໂບສົດງວດໜ້າ ວັດທຸ່ງສະຫວ່າງເດີ. ຂໍນຳຄູບາໜອງຄູນສາກ່ອນ ອາຈານໜອງຄູນສາກ່ອນ. ຢ້ານເມົາລົ້ນ ຢ້ານເມົາວາຍໝົດ. ຄວາມດົກຄວາມຊິສຸກເດີ ອີກຈັກ 15 ມື້ ຄືຊິພໍດີ ກະລອກບໍ່ກິນກ່ອນວ່າ ກິນກ່ອນ ກະລອກກິນກ່ອນ ແລ້ວກໍໄປ ດຽວຫາແນວໃໝ່. ນັກທຳ ນັກເທີມ. ແຕ່ວ່າໃຫ້ເອົາໄວ້ກ່ອນ ທ່ຽວໜ້າ. ເຂົາລົງຈັ່ງໃດ ລົງຊື່ ທ່ຽວໜ້າ ຮະ ລົງຊື່ ມີແໝ ມີແໝ ມີແໝ. ມື້ໃດ ເດືອນ 2 ບໍ່? ຂໍໂອກາດເດີ ສຳລັບພະພິກສຸສາມະເນນລົງຊື່ສອບນັກທຳ ນັກທຳຊັ້ນຕີ ທັນ ມັນສອບນັກທຳຊັ້ນຕີໃນສະໜາມຂອງອຳເພີ ອຳເພີສະຫວ່າງ ເພິ່ນມີສອງສະໜາມເດ້ ສະໜາມວັດຄາມວາສີກັບສະໜາມວັດສີສະຫວ່າງ. ຂອງອຳເພີຈະເລີນສິນ ກໍສະໜາມສອບດຽວ ຄືອຳເພີຈະເລີນສິນ ຄືວັດສິລິລາດພຸ້ນລະ. ສຳລັບການລົງຊື່ ໄດ້ລົງຊື່ໄປແລ້ວ ເພິ່ນຊິສຳຫຼວດດອກ ໃຫ້ເຈົ້າອາວາດເອົາໃຈໃສ່ຈັກໜ່ອຍ ກ່ອນຊິສອບ ວ່າຊິຕິວເຂັ້ມຈັກມື້ໜຶ່ງ ສອງມື້ພຸ້ນລະ ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງຄວາມສາມາດຂອງນັກຮຽນກ່ອນ. ເປັນການຮຽນນັກທຳ ນັກທຳຊັ້ນຕີ ເພິ່ນໃຫ້ສອບກ່ອນ ເອົາມາແທນນະວະກະນະ ສອບແທນນະວະກະກ່ອນອອກພັນສາ 7 ມື້ ເພິ່ນເອົາໄປ ສອບມື້ລະວິຊາ 4 ມື້ ສີ່ວິຊາ ສຳລັບນັກທຳຕີ. ແຕ່ວ່ານັກທຳໂທທຳເອກ ແລ້ວຫຼັງຈາກອອກພັນສາໄປພຸ້ນດອກ ເບິດເຂດກະຖິນພຸ້ນລະ ມື້ຫຼັງລອຍ ມື້ລອຍກະທົງ ຫຼັງລອຍກະທົງຈັ່ງຊິໄດ້ສອບ. ສະໜາມສອບແຕ່ລະຈັງຫວັດກໍຈັງຫວັດດຽວ ໝ່ອງດຽວ ແຕ່ລະຈັງຫວັດເພິ່ນກຳນົດແນວນັ້ນ. ໃຫ້ຕຽມອ່ານໜັງສືໄວ້ພ້ອມ ຮຽນ ສຶກສາ ສຶກສາກໍສິກຂານັ້ນລະ ທີ່ເຮົາເຮັດຢູ່ນີ້ລະ ດຽວນີ້ກໍແມ່ນການຮຽນການສຶກສາເບິດລະ ນີ້ກໍໄດ້ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໃຈ ບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ ກໍສຶກສາສາກ່ອນ. ກະບໍ່ມີຫຍັງດອກ ນອກນັ້ນກະອຸໂບສົດຕໍ່ໄປກະຫຼວງปู่ເພິ່ນກໍຄວັນມາຊິເອົາເທົ່ານັ້ນລະ. ຕໍ່ໄປຈັ່ງລາກັນອີກ ຈັ່ງປະກາດເປັນຄັ້ງເປັນຄັ້ງເປັນຄາວໄປ. ອີກເດືອນດຽວເທົ່ານີ້ອອກພັນສາ ເລັ່ງເຂົ້າເດີຄູບາເດີ. ເອົາ ມີເທົ່ານັ້ນເດ້ ຫຼວງພໍ່ ມາ ເລື່ອງທີສາມ ມາ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Na bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapātimokkhaṃ tīhi gāthāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī samaṇo hoti paraṃ vihiṇayanto sabbapāpassa akaraṇaṃ. Kusalasūpasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anūpavādo anūpaghāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. Tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sampannasīlā bhikkhave vihārattha sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā ācāragocarasampannā aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evamhi no sikkhitabbaṃ. Parakamma kāme paṇudabrāhmaṇā na pahāya muni kāme nekantamupāpajjati. Kayirātena daṇḍamenaṃ parakkame sithilo hi paribhāso bhiyyo ākirate rajaṃ akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchātappati dukkaṭaṃ katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati. Kuso yathā duggahito hatthemevānukaṅkati sāmaññaṃ duparamatthaṃ nirayāyūpakaḍḍhati. Yaṃ kiñci sithilaṃ kammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. ເຂົ້າມາບັດນີ້ ນ້ຳໃນ ນ້ຳໃນຟືນໄຟ ເຂົ້າມາ.